Sidang jemaat Tuhan, kita akan memberikan tanda ungkapan syukur kita atas kebaikan Tuhan. Karena itu, dengarkanlah firman Tuhan. Tetapi aku, kepada kasih setia-Mu aku percaya, hatiku bersorak-sorak karena penyelamatan-Mu. Aku mau menyanyi untuk Tuhan karena Ia telah berbuat baik kepadaku. Sambil pundi persembahan dijalankan, kita menyanyikan Pelengkap Kidung Jemaat 216 ayat 1 sampai 3, dilanjutkan secara berturut-turut puji-pujian dari Jemaat A Sarante Tayo dan puji-pujian dari guru Sekolah Minggu Gereja Toraja se-Klasis Madandan. Bersukacita, kasih Tuhan diam di dalamku. Aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalamku. Kasih Yesus di hatiku, di hatiku, di hatiku, berlimpah kasih Yesus di hatiku. Tetap di hatiku, aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalamku. Aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalamku. Bersama Tuhan kuhadapi tantangan. Bersama Tuhan kulewati rintangan. Namun kasih-Nya tak akan pernah tinggalkan. Tangan kanan-Nya membawa kemenangan. Ku mau melayani hingga garis akhir. Ku mau melayani dengan sepenuh hati dan takkan pernah kucoba untuk berhenti. Ku akan setia sampai aku mati. Tetaplah kobarkan semangatmu. Tetaplah kabarkan Injil-Nya. Tetaplah dalam naungan kasih-Nya. Sampai Ia datang menjemput kita. Mau melayani hingga garis akhir. Ku mau melayani dengan sepenuh hati dan takkan pernah kucoba untuk berhenti. Ku akan setia sampai aku mati. Tetaplah kobarkan semangatmu. Tetaplah kabarkan Injil-Nya. Tetaplah dalam naungan kasih-Nya. Sampai Ia datang menjemput kita. Mari jemaat Tuhan, kita naikkan syafaat kita, kita berdoa. Kami sungguh bersyukur punya Allah yang baik seperti Engkau, ya Bapa. Nyata kasih dan pemeliharaan-Mu hari ini di tengah-tengah jemaat-Mu di tempat ini. Engkau memberikan waktu yang baik kepada kami untuk melaksanakan pengurapan hamba-Mu saat ini. Kami sungguh bersyukur penyertaan-Mu sepanjang kegiatan kami ini, Tuhan. Ya Bapa dalam kerajaan sorga, dalam ibadah kami saat ini, firman-Mu telah kami dengarkan. Tolong kami semua, kuatkan kami semua untuk melakukannya di tengah-tengah hidup yang masih Tuhan percayakan. Kami telah menyatakan tanda syukur kami untuk setiap kebaikan-Mu lewat pundi yang telah dijalankan. Kiranya tanda syukur kami hari ini boleh berkenan dan menyenangkan hati Tuhan yang masih ada pada masing-masing kami umat-Mu yang hadir hari ini. Tuhan yang terus menjaga dan memelihara kami. Biarlah di tengah-tengah menjalani kehidupan kami, kasih Tuhan yang terus menuntun kami, kasih Tuhan yang terus memampukan kami, sehingga setiap kebutuhan kami pun dapat terpenuhi. Bapa dalam kerajaan sorga, jemaat-Mu, jemaat Asa Rantetayo di tempat ini, kiranya Tuhan yang terus peliharakan di dalam kehidupan beriman mereka, di dalam kehidupan persekutuan mereka. Biarlah dengan pemeliharaan kasih-Mu, jemaat-Mu di tempat ini boleh semakin bertumbuh dewasa di dalam iman kepada-Mu. Begitupun untuk semua jemaat-Mu yang hadir di hari ini, baik dari lingkup Klasis Madandan maupun dari semua tempat yang boleh berkesempatan hadir hari ini. Berkati kami semua, Tuhan. Biarlah hidup yang kami jalani boleh senantiasa memuliakan Tuhan. Bapa dalam kerajaan sorga, kami berdoa untuk pemerintah kami dari pusat sampai ke Lembang Madandan di tempat ini. Berkati pemerintah kami, berikan mereka sehat dan kuat yang baik, juga kebijaksanaan. Biarlah dengan pertolongan Tuhan, mereka dimampukan untuk mengangkat setiap tugas dan tanggung jawab mereka dengan baik. Bapa dalam kerajaan sorga, ketika selesai kegiatan pengurapan hari ini, ada di antara kami yang akan kembali ke tempat tujuan kami masing-masing. Sebagaimana kasih-Mu telah menuntun kami ketika kami hadir di tempat ini, itu pula yang kami harapkan nyata ketika kami akan kembali. Biarlah kasih-Mu yang menuntun kami, kami boleh tiba di tempat tujuan kami dengan penuh selamat. Di sana kami boleh melanjutkan hidup pemberian-Mu dengan penuh syukur. Ya Bapa, kehidupan kami, kami serahkan ke dalam tangan kasih-Mu. Biarlah kasih-Mu yang terus memelihara kami. Ini syafaat kami. Ampunkan segala dosa dan salah kami. Dengarkan kami yang datang kepada-Mu. Kami datang melalui Anak-Mu Yesus Kristus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Baik, Bapak Ibu, kita masuk dalam sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama dari Majelis Gereja Toraja Jemaat Asa Rantetayo yang diwakili oleh Ketua Panitia. Dengan kasih disilakan. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami untuk membacakan laporan panitia pengurapan Pendeta Meri Bala Lembang, Sarjana Teologia, Jemaat Asa Rantetayo, tanggal 10 Mei 2022. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua dan salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Y.P. Palebangan, anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja. Yang terhormat pemerintah, dalam hal ini yang mewakili Bapak Camat Rantetayo, ada informasi Bapak Wakil Bupati sementara dalam perjalanan. Yang terhormat Bapak Sekretaris Umum BPS Gereja Toraja, yang terhormat Bapak Ketua Bidang 4 BPSW 2 Rantepao, yang terhormat pengurus BPK Klasis Madandan, yang terhormat Bapak Ibu Pendeta dari Gereja Toraja dan dari berbagai denominasi gereja, yang terhormat Bapak Pastor, yang terhormat Bapak Imam Besar Masjid Nurul Yakin, yang terhormat Bapak Kepala Lembang Madandan, yang terhormat tokoh agama, tokoh masyarakat, dan tokoh adat, yang terhormat pengurus OIG tingkat pusat, tingkat klasis, dan tingkat jemaat, yang terhormat pengurus PKK dan Dasawisma, yang terhormat segenap undangan, yang terhormat seluruh anggota jemaat, secara khusus anggota Jemaat Asa Rantetayo, dan seluruh hadirin yang kami muliakan. Segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Pencipta alam semesta, atas penyertaan dan bimbingan-Nya, sehingga kita bisa berkumpul di tempat ini. Melalui kesempatan ini, izinkan kami untuk menyampaikan laporan singkat tentang pelaksanaan acara syukuran pengurapan Pendeta Meri Bala Lembang, S.Th. menjadi Pendeta Gereja Toraja di Jemaat Asa Rantetayo. Iya, itulah sambutan dari Majelis Gereja Jemaat Asa Rantetayo. Kepada Bapak diucapkan terima kasih. Sambutan yang kedua dari Badan Pekerja Klasis Madandan, dengan kasih disilakan. Kurre sumanga' tu attu disorong lako kami, Badan Pekerja Klasis Madandan, tu la umparampo sangbuku duang buku kada ullendu'i te attu dinii tokko to ma'kamaya lan te kombongan, iamotu Proponen Meri Bala Lembang, S.Th., mendadi pandetanna Gereja Toraja. Mekatabe' samalelen lako kita mintu' sola nasang. Tang la kulambi' la ussa'bu'i simisa'-misa' tu pa'gantianan bulawanta. Ondongpi passanan tengko tu napamakamban Puang lako kale simisa'-misa'ta, lalan pa'kamayan, lalan ada', sia lalan kaparenta. Pato'ki ma'kurre sumanga' sia ma'pole paraya langngan olo mala'bi'na Puang To Tumampata. Belanna pangato'na tu ma'din payan lako kita mintu' sola nasang, anta ma'din sipulung lan te attu kaparannuan sisola mintu' kombongan inde Asa, umpana'ta'i tu kamenomban pa'tokkoan pandita, sangayoka Pendeta Mary Balalembang, S.Th. Ma'penduanna, iate kami Klasis Madandan, kasera tu kombongan. Kurre sumanga' langngan Puang, na iato kasera kombongan ma'dinmo nalaen nasang pandita. Ma'penduanna, salama' lako Pendeta Mary Balalembang, belanna lan attu totemo mangkamoko ditokko mendadi pandita, la mendadi to ma'kamaya lan Gereja Toraja, lan te Klasis Madandan, secara khusus lan te kombongan Asa Rantetayo. Puang tontong la rondongko ma'kamaya, sia tontong la sisolangko lan unnangkaranni te passanan lu dio mai Puang To Tumampata. Sitarru'na, kurre sumanga' lako kamu mintu' kombongan inde Asa Rantetayo, tu mangka mendadi to ma'panundu' lako sangayoka Pendeta Mary Balalembang. Iya, kupatarru'i. Kurre sumanga' langngan Puang To Tumampata ullendu'i kamu kombongan inde Asa Rantetayo, tu mangka mendadi to ma'panundu' lako Pendeta Mary Balalembang selama kurang lebih 2 tahun menjadi proponen di tengah-tengah jemaat. Sia-sia yoka unnangkaranni tu pa'kamayan lan te kombongan Asa Rantetayo. Iatu pa'panundu'mi sia tu kasisolammi ma'kamaya te Ibu Pendeta, Puang tontong la umpassakkekomi sola nasang. Salama' lako mintu' keluarga, keluargana Ibu Pendeta, tu ma'dioren lan te attu totemo. Sia salama' lako kita mintu' sola nasang, tu ma'din unnala katanan lan te attu kaparannuan, umpakendekan kadipudian Puang To Tumampata, ullendu'i pa'tokkoan pa'kamayan lako te to napake Puang lan te tangnga-tangnga kombongan. Padamo to, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Itulah sambutan dari Badan Pekerja Klasis Madandan. Atasnya diucapkan terima kasih. Sambutan yang ketiga dari pemerintah. Dengan kasih disilakan. Bupati mohon maaf sekiranya berkenan. Shalom. Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang tu ma'dioren totemo. Ma'ponganu kupatabe' lako Bapak Ibu Pendeta, segenap jemaat di Gereja Toraja di Rantetayo. Asa ya. Segenap Bapak Ibu Pendeta dari, mungkin ada dari denominasi yang lain yang diundang. Tabe' lako Bapak anggota dewan yang terhormat, orang tua kita Bapak Firlo. Tabe' lako torro to ma'parenta dari berbagai tempat. Tabe' lako tokoh-tokoh masyarakat, torro indo', torro ambe', kuponene'na, kita sola nasang, undangan dan yang hadir dalam hari yang berbahagia ini. Kupasalama' lako Ibu Pendeta Mary Balalembang dalam pengurapan pada hari ini. Saya kira ini hadiah yang paling utama dan hadiah yang sangat besar nilainya karena ini berasal dari Tuhan. Penyelenggaranya kita jemaat, tetapi ini adalah pemberian tanggung jawab yang cukup memberikan arti yang khusus di tengah-tengah jemaat, di tengah-tengah masyarakat yang kita tentunya bertanggung jawab untuk bagaimana jemaat dan masyarakat bisa memberikan kontribusi dalam membangun jemaat, membangun masyarakat Tana Toraja yang kita cintai bersama secara khusus dan Negara Kesatuan Republik Indonesia yang kita banggakan bersama. Siap mete kondom jadi buka masker. Saya minta maaf, saya terlambat karena hari ini memang agak padat. Kami berbagi tugas dengan Bapak Bupati, beliau ada tugas di Makassar, dan saya bertugas jaga gawang selama kurang lebih 5 hari. Titip salam tadi, beliau titip salam untuk Ibu Mary Balalembang, sarjana teologi, dan segenap jemaat dan hadirin yang hadir pada saat ini. Saat ini kita bersyukur kepada Tuhan bahwa angka COVID-19 sudah 2 minggu ini ada kasus lagi. Tapi kutiro-tiro majarang ki memakai masker. Ya, ndak apa-apa, mungkin itu bagian dari uji coba barangkali. Cuma perlu saya sampaikan bahwa selama 2 tahun yang lalu, selama kita rajin memakai masker, ada penyakit yang hampir tidak ada muncul, yaitu TBC. Karena itu TBC menular melalui pernafasan juga. Tetapi mulai Januari yang lalu ini, mulai muncul satu-satu. Jadi, saya kira memakai masker itu sangat penting juga. Dari 3M itu, menjaga jarak, kemudian cuci tangan, memakai masker, itu penting. Karena selain memang mencegah penyakit-penyakit yang bisa menular melalui pernafasan, ada banyak hal yang bisa tertolong. Apalagi kalau lupa membersihkan mulut, ya tertolonglah kita kalau yang lupa membersihkan mulut dan lain sebagainya. Nah, ada satu sekarang ini yang perlu saya sampaikan, yang banyak terjadi saat ini di media massa tentang penyakit hepatitis akut yang belum diketahui penyebabnya. Saya kira ini sudah banyak kita dengar, kita lihat di media. Ini perlu saya sosialisasikan karena kemarin kami sudah bentuk satgas khusus untuk menangani ini. Bahwa penyakit ini, kalau corona kemarin dia menular melalui pernafasan, Tapi hepatitis ini yang tidak diketahui penyebabnya itu menular melalui mulut. Apa saja yang masuk di mulut bisa ikut di situ. Dan oleh sebab itu kebersihan lingkungan, kebiasaan kita mencuci tangan itu tetap dilanjutkan. Ya, mungkin yang biasa kita dengar PHBS, ya, kebiasaan hidup bersih dan sehat, itu perlu kita lanjutkan bersama, karena sitodo'-todo' tonganmo te saki senakka corona, duamo te hepatitis akut yang tidak ditahu penyebabnya, karena kalau kena, nah, banyak yang kena ini rata-rata di bawah 16 tahun. Nah, kalau kena ini sangat fatal, ya, hampir tidak ada yang hidup kalau kena ini penyakit hepatitis ini karena belum ada vaksinasinya. Kalau corona dulu ya masih bisa diisolasi di segala macam, masih bisa tertolong. Tapi kalau hepatitis yang sekarang ini yang kita sudah mulai dengar di WA dan lain sebagainya, Facebook, itu memang sangat fatal kalau itu terjadi. Oleh sebab itu kebiasaan kita untuk mencuci tangan sebelum makan itu perlu dipertahankan. Kebiasaan hidup sehat, karena biasanya itu dia menular melalui kotoran oleh nyamuk, dibawa ke makanan dan lain sebagainya. Kebersihan lingkungan itu sangat penting dalam mencegah penyakit ini. Sitarru'na, ada berapa hal yang saya sampaikan sehubungan dengan pengurapan pendeta pada saat ini, bahwa dalam membangun Tana Toraja yang kita cintai bersama ini, kita sudah sering dengar bahwa iate Toraya penggalan surga di bumi ini. Bukan, yang kebanyakan yang sebut itu bukan orang Toraja, bahkan orang dari luar yang bukan orang Toraja yang pernah berkunjung ke Tana Toraja. Katanya itu penggalan surga. Ianna kita Toraya, yang tatiro biasa-biasa bangri. Saba' na biasa bang tatiro. Tapi ianna to bianenna sende Toraya, iate mi tallang sia te buangin natiro, unik lu ia natiro to. Makanya sekarang ini dalam desa wisata itu yang sedang dipromosikan, jangan merubah lingkungan yang sudah ada, te mai tallang sia buangin dan lain sebagainya itu tetap dilestarikan. Kalau nalai pake, tapi kan dauna di apa, ditaloi. Ya. Karena ini merupakan aset untuk kita, totemo mangkali belum, tetapi satu saat itu bisa menjadi objek wisata yang bisa membawa peningkatan ekonomi di tengah-tengah masyarakat. Dan pembangunan-pembangunan seperti ini, kehadiran gereja, kehadiran pendeta, semua tokoh rohani itu sangat penting dalam membina karakter emosional keimanan seseorang supaya belajar mencintai tanaman-tanaman yang ada di sekitar kita. Ya, kita filosofi tallu lolona, kita sudah keseimbangan antara manusia, batuan, dan tanaman. Ya, itu penting, itu menjadi filosofi kita dalam membangun keseimbangan ekosistem yang ada di tempat kita, supaya apa yang biasa kita anggap selama ini biasa-biasa saja, suatu saat itu bisa menjadi aset untuk kita semua. Dan biasanya wisatawan itu kalau datang, tae' ia nasule, tae' ia nakua minda bupatinna, minda wakil bupatinna, minda ketua dewan, tae' ia nacarita sule to. Yang ia nacarita sule, masero siaraka keindahan, asri siaraka bana ko Toraya, kinaak siaraka saba'. Ianna ia to kinang, na kinaak Toraya. Ya, mana bisa di lepa pendeta, ibu pendeta. Na kinaak Toraya. Terkenal lagi Rama ia. Aya dia to nina, bukan aku mau ianna kusanga 60% kita ndete, bahkan 70% sudah pernah kunjungi tempat lain jadi wisatawan. Saba' ianna tasule to tae' na dikua minda bupatinna yo, minda cama'na, minda anggota dewanna, minda pendetanya. Yang dia cerita adalah bagaimana keindahan, bagaimana keasrian, kebersihan yang ada di sana. Saba' Biding kita nako api kan itu pariwisata. Kita tidak sadar bahwa pada saat wisatawan datang, te susi te mani mangkasi, kan seng basengna, seng ma'balanja. Oh, ianna ma'balanja tu warungta, apa namanya, aksesoris atau cenderamata ya, yang biasa orang bilang cenderamata. Itu te mai ampa' do mai Kurra ya, dari Kurra ya. Dari Dende, kemudian anyam bakul dari Padang Iring, panganna. Buda tondaki te mana mengka tapi pusing, boleh ini patiruan ni. Memang tu Pak Camat, Kepala Lembang dan Lurah, tolong ini diayomi masyarakat kita. Bagaimana membuat suatu promosi supaya kalau ada yang tanya kita, ini mau beli, dia mau beli ampa', mau beli bakul, mau beli anyaman-anyaman khas Toraja, itu bisa kita promosikan. Ini sebenarnya kesempatan. Ya, ke lako te malah buda wisatawan lase. Oleh sebab itu, inovasi dan kreativitas kita semua itu sangat penting. Sebab ya to, kita mesti ada inovasi baru. Sebab ya to, iyo, mai manna disanga peningkatan ekonomi, ke malaki ma'pasa'. Itu tidak salah. Ma'baluk terong, ma'baluk payo, ma'baluk mata, ma'baluk bale, itu benar juga untuk peningkatan ekonomi. Tapi ya, itu metode lama. Tapi bagus juga. Tapi buatlah hal yang baru seperti menjual cenderamata ini menjadi sumber, dibiasakan menjadi, dikembangkan menjadi sumber peningkatan ekonomi yang baru, hal-hal seperti ini. Ya, itu biasa male lako lu tontongan dulu, misalnya, tidak usah jauh-jauh, misalnya ke Bali, ke Jogja. Kan yang mereka baluk itu ada cenderamata. Ya, kita yang ke Toraya, usah ki balik wah. Kadangkala kita biasa di sekarang ini memang oleh Pemda sekarang lagi menggalakkan bagaimana pelatihan-pelatihan UMKM yang sementara berlangsung. Jadi, itu sunu ku to nangkena dilatih, media minder tetayo le, to nangkena dilatih tu mai. Ya, tolong itu dikembangkan. Karena Pemda sudah lakukan pelatihan, mendatangkan pelatih dari luar, bagaimana mandasi yang bagus, bagaimana membuat anyaman yang bagus, atau membuat baju-baju Toraja yang baik, dan perlu peningkatan kualitas. Jangan lupa bahwa ya te mai pa'tannun inde Toraya, kan di tempat lain juga ada pa'tannun. Di tempat lain juga ada pa'tannun. Dan itu kita bersaing. Jangan asal jadi saja. Itu yang disebut dengan peningkatan kualitas daripada produk. Sibang sia, bingka sia, bakku digaragai. Jangan lupa bahwa di tempat lain juga ada dibuat seperti itu. Nah, iya te sere, nangka mun deto, nangka deto, nangka deto, nangka deto. Nah, bandingkannya kuana, ya te panganyamna to Rantetayo. Ah, buda pagala untuk kona kapang. Dan lain jamuran raka. Dan lain sebagainya itu kan sudah dilakukan pembinaan oleh dinas-dinas terkait. Bagaimana supaya anyaman kita ini bisa berkualitas dan bisa bersaing di tempat-tempat lain. Yang saya lihat, anyaman kita terutama yang ampa' ini memang punya karakteristik tersendiri. Terutama yang dari Kurra itu, cuma dulu di pasar banyak dijual, saya lihat sekarang sudah nggak ada lagi. Nah, iban na kello pasa', nah, tapi mungkin itu besok-besok kita sudah siapkan di satu tempat untuk, tapi tidak bisa kalau cuma satu tempat, karena di Kuaria, misalnya dia di Rantetayo, ini baluk, na male yo mai, na lendu' to warungna Ne Ande to yo, karena kita tidak mau supaya satu tempat saja, supaya satu tempat, oh, orang setempat yang menikmati. Di Kuaria kena den la Sangalla', den Rantetayo, den yong Ulusalu dan lain sebagainya, supaya dia keliling. Makin lama dia keliling, makin banyak uang yang dia belanjakan untuk kita. Jadi, seperti itu, mungkin ini sudah makan waktu sedikit, tetapi ini perlu saya sampaikan ke kita semua. Marilah kita membangun Tana Toraja yang penggalan surga ini. Andi o metapumi urusanna to ma'parenta to, sa biasa ka dikua, ah, na ta' den raka to ma'parenta tu pemaseroi. Ona halamanta kita, na lalanta kita, dan semua rubanonta kita, Nah, kita nikmati ke ellong. Ini yang terakhir, bahwa kemarin saya mengunjungi SD Katolik Renya, SD Paku ya, dalam rangka ujian apa, meninjau ujian berbasis komputer. Saya masuk di dalam, luar biasa di dalam. Halamannya memang tidak ada rumput begini, tapi buda liu tananan dalam bentuk koka. Ya, apa namanya, hutan lada dan sebagainya. Saya bilang, "Luar biasa ini, Suster." Terus susternya bilang, "Pak, memang pemerintah yang anjurkan pemanfaatan pekarangan ini, tapi yang nikmati bukan pemerintah, kami, kami nikmati." Oh iya, dia sangat kok. Nakua ia suster susito. Nakua kurre sumanga' tu pengarahan, anjuran. Nah, kami laksanakan, ternyata itu kami nikmati. Kok bagaimana suster nikmati? Oh, nah, biasa sisonda-sonda kami tu mai guru pai sudah lakukan banuanna. Ya. Jadi jangan selalu menghimbau himbauan dari Pak Camat, Pak Lurah, Pak Lembang, lingkungan kumua itu kepentingannya mereka, bukan. Itu untuk kita-kita pameloi. Ya, karena kita-kita membutuhkan nih. Jadi kusanga sama to la kuparampo lako kita sola nasang. Sekali lagi atas nama pemerintah Kabupaten Tana Toraja menyampaikan selamat kepada Ibu Mary Bala Lembang, sarjana teologi, yang telah mendapat pengurapan pada hari ini. Kiranya dalam tugas dan tanggung jawabnya yang dianugerahkan Tuhan senantiasa dapat dijalankan dengan penuh tanggung jawab kepada jemaat, masyarakat, dan negara yang kita cintai ini. Kurre sumanga', napassakkeki' Puang Matua lan mintu' allo katuoanta. Itulah sambutan dari pemerintah. Kepada Bapak diucapkan terima kasih. Sambutan yang keempat dari Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja yang akan disampaikan oleh BPSW Gereja Toraja. Dengan kasih disilakan. Salama' kaboro' lako kita sola nasang. La kikua duka dao mai kantoro' Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, tae'pa nina Pak Wakil Bupati Tana Toraja kikua salama'ki. Daya mai lako kamu mintu' sola nasang sia lako Bapak Wakil Bupati, tae'pa komi nina apa inde, na pantan disa'bu te mai passanan sia te mai kao'koran, iamoto kusa'bu misa komi. Iatu pira'na to copy paste susi to nina. Tantu tae'mo tu masalah ke copy paste. Unnakilei Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, 1151 kombongan, 96 klasis, kikua salama' lako tuang pandita. Tangia manna muane tu disanga tuang pandita, moi duka baine, tuang pandita duka ia. Ako bahasa ba'tu mbo mene nani to mbai bahasa jo mai Afrika. Oh iyo, Queen Pandita kian, Queen Pandita. Queen Pandita Mary Bala Lembang sarjana teologi. Ma'kamaya melo komi adingku. Kurre sumanga' lako ambe' indo' jong mai bittuang tu mangka midadian, mipanundu', mipakaboro', mipassambayangan, tontong bangpa komi pakilalai. Bujang pa mbai tae'pa calon, den moraka? Umba? Umbara? Bendan dolo kutiro, saba' dako' nakomi sereke kantoro', singa omo. Oh, den urusanna. Iake serius tonganmi, la serius duka na ma'kada lako tinde la nasolanna mengkarang. Tae' nasembarang tu ndampingi pandita. Ke seriusmi, ke seriusmi. Tae' nasembarang, tae' namara tu la sisola pandita ma'kamaya. Buda pengorbanan nasanga bahasa Malayu. Iammi sadiamo buda pengorbanan dadi, ianna tae' mundur. Oh iyo, melo dipokada bangmo daripada dako' nako kusanga mbai. Ianna kami dalu disanga, ianna male tu pandita dibengki paha. Apara inde bai tu ianna kami paha kan, tangia lette bai. Dikua sepak bai, apara tu bahasa Indonesia na sepak paha to? Tangia manna paha, paha babi maksudnya, tapi buda liu pengorbanan ke la moraiki' mendadi to nasolan pandita ma'kamaya. Kutole passalama' lako adingku dari semua teman-teman pendeta proponen. Yang berikut, salama' lako Gereja Toraja Jemaat Asa Rantetayo tu ma'panundu'komi sisola te pandita. Tang marawa duka tu nasisolan pandita ma'panundu'. La mipakaboro' mangkaki' siallu' nina kumua la dipamadatu tu to ma'kamayanta, belanna ia massambayang, ia umparampo kadanna Puang, ia umpamanassa passakkena Puang To Tumampata. Lako duka mintu' kombongan inde Madandan, salama' lako kamu la misolan ma'kamaya, la nakamayai dukakomi te pandita. Sitarru'na, lan te bulan iate tanggala' 18 sae lako tanggala' 21 mintu' pandita Gereja Toraja ke salama'. Kaseramo ratu'na la'bi tu mangka mendaftar, ma'registrasi, la pandita pensiun ba'tu disanga emeritasi, la mane mangkanna te allo iate ditokko, ke den dukapi masiang, ke den dukapi tallung bongi, yang penting tae' nalamban lako tanggala' 18, la male ma'konvensi, disanga ma'konvensi. Tabe' mekatolongna' lako kamu mintu' kombongan, tu den pandita lan kombongan, da' migagai male tu pandita. Sigagaki' dak, tae' sia. Ke ma'noka-nokai male, kamu lekuan malekomi pandita. Buda kameloan, buda kamarampasan la dipokada. La maleopakan ma'hotel dio asrama haji. Matumbai na dio asrama haji, la dinai pamanassai kumua, iatu kita to Indonesia sitonganna tae' tu sapa'ta. Tae' tadisapa, tae' tasisapa, tae' duka tala sisumbangan, tae' tala situmbiringan, pissan-pissan situmbiringangki' ke mata'ka bangomiki' mengkarang to dolu panampo. Iamo tonna la diokanni asrama haji Sudiang. Nani biasa solata tomatuanta siulu'ta ma'misa ke la mai lako Mekka. La mipanundu', la mipassambayangan te sara' iate, gau' iate den naupa anna lumingka melo. Sitarru'na, lan Gereja Toraja totemo dipanundu' tu la umparakai melo tu pa'kamaseanna Puang Matua, susinnamo te mipastori gedung gereja, iamotu disanga pensertifikatan. Iamoto lako mintu' rapu, ke denki' tu rapu te dio memangka mamengan lako olo mala'bi'na Puang Matuanta ma'tanda tangan, da'mo tasule tu anak ba'tu ampo tu manarangmo totemo nakua tae' kami sangangki jiong, padahal nene'na. La tasorongmo lako olo mala'bi'na Puang tu apa mangka nasorong nene' to dolota ba'tu pira-pira tu kombongan sae daya kantoro, daya wilayah, nakua den masalah diona pensertifikatan. Den duka tu nasialai keluarga la ma'tanda tangan, nakua kami pi kami, nakua, ah, kami, kami. Kamu nasang bangmo ke anu, maksudnya ma'tanda tangan nasang bangmokomi ke anu. Na marampa' tu diona kasugiranna kombongan Gereja Toraja, denmo biro khusus dipanundu', la umpanundu' itu iannato, malekomi rekke kantoro, misitammu daya, midipanundu' kuma dipasusi to. Akte jual beli raka tu mangka den ba'tu akte hibah. Sitarru'na, daya kantoro wilayah duanta, mane mangka te dipaden to la umpanundu' mintu' sura' daliu saseng, staf disanganni. 85 to mendaftar, pa tallu ta'pa ditumpu, saba' dikua la mangapa ko se, la mendaftar staf. Apa iatu gelarna sarjana teologi susi Bu Pendeta. La dadi koraka pandita, la dadi koraka, la dadi pandita, ta'pa sule bangsiamo to. Jadi iatu daya dipassambayang den naupa na sae lako matoanna daya, tae' manna male-male, kecuali ke den tau male mbawai ko senga'omo to, tapi diharapkan akan menjadi staf sampai seterusnya, akan jadi pegawai tetap. Mbai miko na tae' bang ditandai, den sia dipokada lalu medsos. Sitarru'na terakhir, ke denni tu mai anakta ba'tu bati'ta sangbanuanta, pa'rapuanta, tu tae'mo tomatoanna ungkananai ungkamayai. La jong raka mibettuang inde raka te mai, pokada pele' lako pandita, napokadai raka kantoro, na ditangaran umba nakua tinde pia, na didakaran inan nanai torro, den tau umposare kandena, den duka tau umposare itu kapassikolanna. Ke nang tae' tonganmi. Saba' iamoto tu napanundu' tongan Gereja Toraja totemo, satu dalam pelayanan bersama, ditiroan tu bati'ta, saba' iamo te bati' tu napa'kamasean Puang Matua keangga' mala'bi'. Ke ma'dinni kutole pa ke denni tu bati'ta taruk bulanta, tu tae'mo tau umparakai. Tapokada pele' lako pandita, napokada kantoro, na diurus. Kusanga mbai padamo to, salama' lako kita sola nasang, Puang tontong ma'passakke, nakua solata, see you next time, God bless you all. Ya, demikianlah sambutan dari Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja. Kepada Bapak diucapkan terima kasih. Mari jemaat Tuhan, kita berdiri. Ya Tuhan, bimbing aku di jalanku. Jemaat Tuhan, pergilah, tunaikanlah segala tugas dan tanggung jawab dari Tuhan. Percayalah pada firman-Nya, andalkanlah kuasa dan kasih-Nya. Mari terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Sebagai nyanyian syukur kita, mari sebarkan Injil ke seluruh dunia. Mari Injil ke seluruh dunia. Mari wartakan nama Yesus Maha. Kasih-Nya bagiku dan bagi kita semua. Ia mati bagi umat manusia. Mari sebarkan, hai mari wartakan keselamatan oleh Tuhan tiada terperi dan teruskan serta beritakan rahmat Ilahi dalam Yesus diberi. Hatimu mari terima Dia. Buanglah congkakmu dan tetaplah percaya. Dekaplah Yesus Tuhanmu agar hidupmu berseri. Segala puji bagi Tuhan diberi. Hai mari wartakan keselamatan oleh Tuhan, tiada terperi dan teruskan serta beritakan rahmat Ilahi dalam Yesus diberi. Demikian ibadah kita. Terima kasih untuk ketenangan kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Cek. Ya, demikianlah ibadah yang telah dipimpin oleh Bapak Pendeta Dr. Christian Tanduk, M.Th., bersama Saudari Winda Resti Ananda. Kepada Bapak dan Saudari diucapkan terima kasih. Ya, kita melangkah ke acara yang ketiga, yaitu tari-tarian dari PPGT Jemaat Asa Rantetayo. Waktu diberikan. Tari kreasi Pagellu adalah tari khas suku Toraja. Sulawesi Selatan yang sifatnya riang dan gembira. Pagellu atau dalam bahasa setempat Pagellu berarti menari-nari dengan riang gembira sambil tangan dan badan bergoyang dengan memulai, meliuk-liuk, dan berlenggak-lenggok. Asa Rantetayo kembangkan itu talentana. Ya, PKB dolo. Ya, likomi PKB. Oke, mari kita bersama-sama tunjukkan partisipasi kita. Iate anak-anakta la ma'gellu sebenarnya la male lako Belanda tu sangallo. Apa sampai lari Enrekang berhubung karena dana yang tidak cukup. Ya, itulah penampilan tari-tarian dari PPGT Jemaat Asa Rantetayo. Kita melangkah ke acara yang keempat, yaitu istirahat. Kita akan makan bersama dan kami minta kesediaan Bapak Pendeta Musa Tonglo Tabang, S.Th. untuk memimpin kita dalam doa syukur. Baik. Jadi, la sambayangki' dolo la kumandeki', dako' pato mitole patarru itu mengambil gambar bersama. Maikomi ta sambayang. Sipatu sielle'kanni o Puang, ma'kurre sumanga' diona te allo mikamaseangkan tu minii umpasitammukanni lan te kombongan sallo' inde Asa Rantetayo. Misa' kara-kara tu dadi mipopakemo te kombongan sallo'mi lan te la 2 taun nanai sola proponen Meri Bala Lembang. Na allo iate o Puang mitokkomo mendadi pandita Gereja Toraja, tu mengkarang lan te kombongan sallo' inde te Asa Rantetayo Klasis Madandan. O Puang, kurre sumanga' te mintu' apa dadi lan te tipamulanna landa' sae lako attu totemo. Denno upa' na pomala'bi' sangammi te mintu' taummi ma'dioren ussa'bi te pa'tokkoan pandita. Mipassakke sola nasangi o Puang lan toean passanan tengko simisa-misa. Te mai kombongammi rampo ma'kurre sumanga'. Dikua denno upa' iate mai kurrean sumanga' kipatingo mati olo mala'bi'mi. Duka te mai kande sia uai, tu napasakka' te mai kombongammi. Dikua denno upa' mipasituru'i kamatotorammi kitarimai sola nasang, kimatoto' la umpatarru' te katuoan mikamaseangkan. Mitontong torro to ma'passakke sia unnatoran mintu' kameloan tu taummi lan te kombongan. Sia duka lako mintu' to sedanni komi rannu, belanna lan duka tang diaran. Mipopakekan o Puang, mendadi pa'kaboro' lako padangki ma'rupa tau. Iamote tu diona kurrean sumanga'ki Puang, kitarima te mai kande sia uai menggaronto'kan lan sanganna Puangki Yesu Kristus. Amin. Salama' lako kita sola nasang. Ya, terima kasih kepada Bapak Pendeta yang sudah memimpin kita dalam doa syukur. Bapak Ibu, demikianlah seluruh rangkaian acara kita pada hari ini. Mohon maaf jika ada yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu dalam penyelenggaraan acara pada siang hari ini. Selamat siang dan salam sehat untuk kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Sudah, Om. Oh iya, marasaki' kumande. Den to da' lelangna ibu inde padako' pa. Sara-sara tu iya. Nanti tiap ibu-ibu nakua, Sukara piki sai te vaksinna ibu-ibu te. Bupati. Dua. Abe, jadi kita. Oh, iya, salah. Pada bang ada apa? Ya, tunggu. Mewakili PPGT Jemaat Asa Rantetayo mengucapkan selamat atas pengurapan Ibu Pendeta Mary Balalembang. Tuhan Yesus memberkati. Mewakili Jemaat Asa Rantetayo, kami mengucapkan selamat bagi Ibu Proponen menjadi pendeta yang ke-1230. Semoga Tuhan senantiasa melindungi, memberkati dalam setiap kegiatan dan aktivitasnya. Terima kasih, Tuhan memberkati. Bapak Ketua PKB, silakan, Pak. Bantu kita dan uangkan. Ya, selamat kepada Ibu Pendeta Mary Balalembang yang boleh diurapi menjadi pendeta Gereja Toraja yang ke-1230. Semoga terus dikuatkan dalam tugas dan pelayanan selanjutnya. Semangat. Iya, selamat kepada Pendeta Mary Balalembang yang diurapi menjadi pendeta yang ke-1230 di Jemaat Asa Rantetayo. Kiranya senantiasa terus diberkati dalam memulai pelayanan di jemaat Tuhan di sini. Tuhan Yesus memberkati. Kami kakakmu berdua, Ibu Pendeta Mary, Pendeta Elis, dan Pendeta Elsa, mengucapkan selamat sudah diurapi menjadi pendeta Gereja Toraja yang ke-1230. Selamat melayani, Tuhan memberkati. Shalom. Terpujilah Tuhan bahwa saya ucapkan selamat atas pengurapan Ibu Mary Balalembang, Sarjana Teologi, sebagai pendeta. Ini merupakan sesuatu sukacita, kebahagiaan, bukan saja jemaat Asa yang ada di sini, tapi segenap umat dan juga pemerintah Kabupaten Tana Toraja. Sekali lagi, selamat dan selamat melayani. Tuhan memberkati. Terima kasih. Ya, kami dari pendeta-pendeta se-Klasis Madandan mengucapkan buat Ibu Pendeta Mary Balalembang, selamat untuk pengurapannya hari ini. Kiranya tetap menjadi pendeta yang setia dalam pelayanannya di tengah-tengah jemaat, dan juga ini menjadi pengurapan pertama di Jemaat Asa Rantetayo, menjadi sebuah sukacita tersendiri bagi jemaat atas keberhasilannya di dalam mengurapi pendeta pertama di jemaat. Ada ucapan dari teman-teman yang lain? Selamat untuk anakku, untuk adikku, dan juga untuk rekan sekerjaku, Ipen Mary Balalembang, yang telah diurapi hari ini di Jemaat Asa Rantetayo. Mari bersama-sama kita mengangkat tugas pelayanan ini, menggembalakan Klasis Madandan. Terima kasih, Tuhan dimuliakan. Untuk saudara kami, Ibu Pendeta Mary Balalembang, dari teman-teman Angkatan 15 mengucapkan selamat untuk pengurapannya hari ini. Tuhan Yesus menolong dan memperlengkapi dalam pelayanan. Semoga dalam pelayanan ke depan semakin berhikmat, semakin bijaksana dalam mengangkat tugas pelayanan di jemaat, khususnya dalam Klasis Madandan. Tuhan Yesus memberkati. Selamat, dadah. Kami dari Badan Pekerja Klasis Madandan mengucapkan selamat kepada saudara kami, Proponen Mary Balalembang, yang saat ini telah diurapi menjadi pendeta Gereja Toraja. Semuanya itu boleh dialami oleh karena penyertaan dan pertolongan Tuhan. Dan kami juga bersyukur bahwa Dalam lingkup Klasis Madandan ada sembilan jemaat, dan saat ini juga dilayani oleh sembilan pendeta Gereja Toraja. Dan secara khusus lagi bersyukur kepada Tuhan bahwa di Jemaat Asa Rantetayo di tempat ini baru kali ini mengurapi seorang pendeta Gereja Toraja. Jadi kami bersyukur kepada Tuhan, semuanya itu boleh dialami, boleh dilalui oleh karena pertolongan dan penyertaan Tuhan. Terima kasih. Shalom saudara-saudara, saya Pendeta Christian, Sekretaris Umum BPS. Saat ini kita ada di Jemaat Asa Rantetayo. Di sini di Rantetayo, tetapi masuk dalam wilayah pelayanan wilayah BPSW 2 Rantepao. Ini adalah jemaat yang terakhir yang pernah mengurapi pendeta dan juga dilayani secara khusus oleh seorang pendeta. Selamat kepada Jemaat Asa Rantetayo dan juga kepada Ibu Pendeta Mary Balalembang. Tuhan memberkati senantiasa. Kurre sumanga' dipana'ta lan allo iate, lumingka melo, belanna semata-mata pa'tunduanna sia pangrondongna Puang Matua. Ya, jadi mintu' to rampo untanda sa'bi te jona kadiurapinna ba'tu kaditokkoanna te Ibu Mary Balalembang, S.Th., mendadi to ma'kamaya lan te kombongan Asa Rantetayo, Klasis Madandan. Den upa' na Puang Matua tontong passakke kamarampasan lako mintu' to rampo, napomala'bi' sanganna Puang, napomarampai te kombongan de kombongan Asa Rantetayo Madandan. Ya. Na kikua duka dio mai kami torroan to padadianna te Ibu Mary Balalembang, kikua kurre sumanga' tu meja, tu turu' nala kataan, ba'tu terlibat lan te kegiatan sehingga boleh lumingka melo sia sundun belanna katurusanna te mai meja unsisolangkan ma'kurre sumanga' tu kami keluarga duka kombongan lan te Jemaat Asa Rantetayo. Ia na ma'katampakanna kikua kurre-kurre sumanga'na lako Puang To Tumampata, belanna passakkena lako kita sola nasang sae lako attu iate, den upa' na iatu passakkena tontong bang urrondoki' sia lempan lako kita sola nasang te lan kulla' ditingayo lako. Mbai padamo to, kurre sumanga'. Pepasanki lako Ibu Pendeta Mary Balalembang, S.Th., kikua den upa' na tontong umpassan melo tu passanan tengko nakamaseanni Puang Matua, napomaupa'i kombongan, napomaupa'i te tondok sia napomala'bi' sanganna Puang Matua, duka lako Ibu Pendeta Mary Balalembang secara khusus, den upa' na tontong Puang Matua urrondongi, napassakke, na tontong lan a'gan marampa' sia tontong lan a'gan matoto' lan pa'kalean. Ya. Kusanga padamo to, kurre sumanga'. Shalom, selamat siang. Syukur kepada Tuhan, di hari Selasa tanggal 10 Mei tahun 2022, di Jemaat Asa Rantetayo, Klasis Madandan, seorang hamba Tuhan boleh diurapi menjadi pendeta yang ke-1230. Harapan kita bersama bahwa pengurapan pendeta yang telah terjadi di salah satu jemaat dalam lingkup Gereja Toraja ini boleh menjadi pertumbuhan iman bagi semua warga jemaat. Syukur kepada Tuhan, Sang Pemilik gereja. Terima kasih kepada Badan Pekerja Sinode yang boleh memperhatikan setiap jemaat, mengupayakan tersedianya tenaga pelayan, Kiranya terus diberkati dalam pelayanan. Juga kepada warga jemaat di tempat ini, terima kasih boleh menjadi wadah dan tempat untuk melahirkan seorang pelayan Tuhan bagi kemuliaan nama-Nya di tengah-tengah gereja Toraja. Mari bersama jemaat Tuhan, khususnya yang ada di Jemaat Asa Rantetayo, majelis gereja, penatua dan diakennya, pengurus OIG, baik pengurus PWGT, pengurus PPGT, pengurus PKPGT, juga pengurus sekolah minggu. Mari bekerja sama untuk semakin menumbuhkan iman jemaat. Kiranya kita semua semakin dikuatkan dan diteguhkan dalam pelayanan. Demikian, Shalom, selamat siang, Tuhan bersama kita. Salam sehat. Nyatakanlah bahwa kita